Hi, welcome to Gazankulu Entertainment. It's your homeboy Swash. Ni nghena hi Greater Gagash Municipality na ti-problems ta yona. Greater Gagash Municipality yi kombela ku rivaleliwa eka lava yi nga va dyohela. Okay? Yes, let's go, man. Swi tikomba i nga ri Greater Gagash is going through a lot. 2 days back yi fike yi tsala ku one day I will be fine with no problems. Siku rin'wana ta va ni ri xapu ni ri hava ti-problems. Ivi ku va na comment yin'wana. Ivi Khensani Daphne laha yi fika yi ku ha Gagash va nge tshiki ku ku phora u kha u endla leswinene. Vanhu va vengana na peace we. Va nge tshiki ku ku sala ndzhaku vanhu vo tala. But be strong, u ta hundza himpela. Okay? Yes. Laniwani xi sala xi hlamusela ti-problem ta xona Gagash ku hi ti-problem siku rin'wana nge vi na ti-problem swi ta ndlula swilo leswi. Ya va hlamusela ku ya vanhu lava va nge tshiki ku sala ndzhaku as long as wa hatla swa kahle va nge tshiki ku sala ndzhaku. Okay? So yi zama ku n'wi tiyisa like ha tiya swi ta ndlula. Vanhu va vengana na peace. Okay? Ivi then hi ya mahlweni. Ivi again a fika lani one day back. Gaza people, rifu a ku vi xilo xo hetelela ku xi navelela ku xi nga humelela munhu. A hi ngo mi ni dlaya. Swi ta cinca yini ka vutomi bya wena? I ta sala i ya xava resort. People are evil. D-man wa ha vuya nakambe ku kombisa ku wa ha ri ku tweni ka mbilu ku vava because loko a hleketa ku ri a fana ndlwini misaveni D-man va n'wi susile emepeni wa la misaveni. Eish u nghena a hlamusela D-man ka a ku vi xi let it be the last thing ku va i navelela munhu rifu. A ku hambi munhu dlaya mi nga sala mi ya xava resort na ha vanhu va bihile timbilu. Vana vusathana vanhu ivi hi ndlula kwalaho. Ivi xi fika again laha D-man the same one day back xi fika xi tsala leswi landzelaka. A ku na xo vava ku fana na loko i tiva ku a wu fane i fini. Some people va base timbilu. They decided to give me another chance va rejecta mali with the crying emojis there. May the blessings of God touch you. Okay? Ta vuya ka ntanga. Ivi lani xi tsala xa xi ku ivi ku na screenshot laha a va ri ku WhatsApp-aneni va yisa lava. Screenshot lexi hlayeka hi ndlela leyi. You asked a very good question earlier. I vutise question ya kahle. I va ku why I decided to tell you. A ku i vutise question ya kahle ku why ni decide ku ku byela. I also don't know. Na mina ni swi tivi. Thank God. I khenseni Xikwembu. If you pray, continue cause it's working for you. If you khongela, yisa mahlweni khongela because swi le ku tirheleni. If you are traditional, continue. If u tirhisa swa tradition, swa vun'anga swo fana na sweswiya swa xitima or ku ya ku phahleni, u vulavula na Mikwembu, ya swo fana na sweswiya, xiyisa lexiya xi ku continue u endla sweswo. Whatever you are doing is definitely watching over you. Loko swin'wana na swin'wana leswi i nga ku swi endleni, whether ku khongela, whether i swa xintima, swi le ku languseni. That's why swi ri so. Loko hi langutisa lani D-man i nghene kahle a ku a ku hava xilo xo vava ku fana na loko i tiva ku a wu fane hi siku ra so i vhayini emisaveni. Vanhu van'wani va base timbilu va ri xiri va decide ku rejecta mali va nyika another chance ya ku hanya evuton'wini. Ivi xi ku va tshike mali va nyika chance. Xi ku Xikwembu a xi va bless, yeah, a xi va endli tintswalo. Ivi then loko a kha a WhatsApp-ana mi swi tikomba i nga ri munhu loyi a WhatsApp-ana na Gagash laha i munhu loyi a nga ta byela Gagash ku ambu ri wena u fini namuntlha hi voko ra mina, hi nyikiwe mali, xaviwini hi munhu wa so na so. Loyi a ku tivaka va tshama va kombana na ti-proof ta ku everything, va tshama va kombana ku hi xaviwini hi vanhu va so. So vanhu lavawa a va hi xave ku hi ta heta ku dlaya wena. So mara loko ni ku langusa na ku vona ku hayi khona munhu wa kahle mana, you don't deserve to go like that. I va ku I vutise kahle ngopfu na xivutiso xexo. Mina no va a ni swi tivi ku ku humelela yini, no swi vonisa sweswi. Khansa Xikwembu, loko i endla swa xitima, endla swa xitima swo fana sweswiya, hi ku swi le ku tirheleni. Ku a ni nga ta fika ni tshika mali, a ni fanele ni endle leswi ni nga rhumiwa swona. So hi leswi Gagash a vulavula na misi wo karhi loyi a rhumiwe ku ta a ta dlaya, wa a decide ku tshika. Yes, ivi hi ya mahlweni. Ivi lani xi fika the same one day back, xi fa xi ku mi ta va xoko ngopfu loko no humesa mavito ya vanhu lava a va lava ku ni assassinate. Laha maybe a lave ku hlamusela ku vanhu lava a va lave ku ni va assassinated. Lava va nga rhumela munhu ku a assassinate Gagash. Ivi ku a hi swo twa, i swa proof. To ever I have wronged, please forgive me. Se laha hi loko a kha a kombela ku vakulukumba ka n'wana na n'wana loyi ni nga n'wi dyohela, please ni rivaleleni. Ivi ma wa vona mavoko lama vo tala loko i kha i lava ku duvuliwa or i kha i lava ku biwa, i khondla mavoko swo fana sweswiya kombisa ku na kombela ku rivaleliwa. Va tsha kombisa na ti-crying emojis. I vanhu lava ni va tivaka swinene. Ma vona, hlamusela ku vanhu lava a va tivaka, lava a va lava ku avaya. Okay, yes. Ivi a tsha vuya laha xiyisa lexi xi vuya xi ku ni va onhele yini kahle kahle. I xivutiso still wa ha vutisa Dimango u va ndleleni ku ze a deserve swo fana lexiwa. Ivi then eish, mina nga ku yini, nga ku eish, mpela xi le ku xiyisa xi le ku tweni ka ku vava ngopfu. A ni tshembi ku xa ha ri safe laha xi nga kona. A ni tshembi na vurhongo loko xi tlela byi khomaka kahle, because eish, ti le ku vuyeni. He's going through a lot. Yes man. A hi voneni munghana wa kona Philani loko a kha a n'wi khongotela. Then a fika lani 1:59 minutes ago, a fika ku I'm too close to you, my friend, and you are more like a brother to me. Yeah, a ka ni le kusuhani ngopfu na wena chomi ya mina. Swi fana na loko ku ri boti lowu vungulutswariwa swin'we eka mhani wun'we na bava wun'we, swo fana swiya, hi ta swi tekisa swiya. What hurts you hurts me. Leswi ku vavisaka na mina swa ni vavisa, and honestly ni twa ku vava loko ni ku vona i rila. Swi komba ku Greater Gagash was crying their life. A karhi a swi vona Philani. So I pray ku ri Xikwembu xi ku nyika matimba no tlela, xi ku kotisa mfanaka. Ma vona va thula. So Dimana wa kha wa hlamusela ku eish, ni twa ku vava loko ni ku vona i rila mfowethu, na khongela leswaku Xikwembu xi ku nyika matimba yo kota ku tlela. Swi tikomba engari a xa ha koti no tlela xiyisa lexi. So hi ku nga ha yariwa van'wani vanhu instead of lava vo sungula. Hi ku lava vo sungula va n'wi nyika another chance, so a nga ha ri safe. Hi ku ya hi mina mhani ta ku xiyisa lexi a xi lavi ti-bodyguards, a va thola personal bodyguards. Yeah, a tlela na yena a mile swa serious, ku ndzima ngopfu, ku ndzima ngopfu. Yes, mina ni nga ku yini na ni nga ku no wena a ri no mile. Yehovha khani mama Xikwembu xa matimba tatana, ni ri mahlweni ya wena ni n'wana wantsongo no xaniseka Yehovha, ni ri ekhwatini nkarhi wa sweswi ku famba ni xaniseka, kuze ni khizama ni khongela hi nhloko ya Yehovha, no vona ku khongela hi mina ku khizama matsolo se ma za ma hela ni matsolo, leswi swi lavaka a swi twisisi. Sweswi ni ngo ku khizamela hi nhloko ya Yehovha kumbe nkazi wa swi vona leswaku ni serious, na kombela ku pfula tindlela ta mina ti fambelaka kunene hi vito la bava ni la n'wana.